Ẹ kú dédé ìwòyí o, mo kí yín bàbá mi. Èmi náà kí yín o. Kí lorúkọ yín? Orúkọ mi ni Adémọ́lá Adédayọ̀. Sọ́mọ Yorùbá ni yín? Ọmọ Yorùbá ni mí. Ẹ fi àtàtà sí. Sọ́mọ Yorùbá ni Ọmọ yín? Yorùbá àtàtà. Ọmọ Yorùbá àtàtà. Màmá mi Yorùbá, bàbá mi Yorùbá. Ọmọ Kárọ̀ Oòjíire. Bẹ́ẹ̀ ni. Ṣé ẹ wá láyà báyìí? Mo láyà bí kìnìún. Ẹ tún láyà bí kìnìún? Tí nǹkan mi bá tún ju kìnìún lọ, mo láyà bí rẹ̀. Ẹ ká lọ, wọ́n sọ pé àwọn láyà bí kìnìún. Ìwé ìbéèrè ni mo mú wá sí ọ̀dọ̀ yín. Ìbéèrè 5 ló wà níbí. Ẹ ní àǹfààní láti mú ìbéèrè 3. Ìbéèrè 5 ló wà níbí. Ìbéèrè 3 lẹ máa mú. Sotiya ṣe láyà. Mo láyà. Ẹ mú ìbéèrè. Ìbéèrè alákọ̀ọ́kọ́. Ìbéèrè alákọ̀ọ́kọ́ ní ẹ kọ orin òwe méjì. Sẹ́wọ̀n ká máa ń kọrin nǹkan tó máa ń búra wọn gbà tó máa kẹ́ kíní kan tó máa jó àwọn ìyálé àti ìyàwó tàbí ọkọ àti ìyàwó tàbí kíní àwọn ẹ̀kọ́ méjì. Àgbà tí ò kẹhùn akẹtàn sáré. Àgbà tí ò kẹhùn akẹtàn sáré. Àgbà tí ò kẹhùn akẹtàn sáré. Bẹ́ẹ̀ ni àgbà kì í wà lọ́jà kórí ọmọ tuntun kó wọ́. Àgbà kì í wà lọ́jà kórí ọmọ tuntun kó wọ́. Ṣé orin òwe náà ní ilẹ̀ Yorùbá náà ni? Orin ilẹ̀ Yorùbá? Èmi ò gbọ́ rí o. Ó yẹ ẹ̀kọ́ mi fún wa. This man. Tí a bá ń sunkún a máa ríran. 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 Ṣé olùgbọ́? Ènìyàn kì í wà lọ́jà orí ọmọ tuntun wọ́. Ènìyàn kì í wà lọ́jà orí ọmọ tuntun kó wọ́. Bí a bá sunkún a máa ríran. Bọ̀ èmi ò gbọ́ rí o. Bọ̀ ẹ sọ pé orin òwe náà ni. Orin òwe náà. Orin òwe ilẹ̀ Yorùbá. Òwe ilẹ̀ Yorùbá ni. Ó yẹ mú ìbéèrè kejì. Mo mú ìbéèrè ẹlẹ́ẹ̀kẹta. Ìbéèrè ẹlẹ́ẹ̀kẹta ní ìró mélòó ni a ní nínú èdè Yorùbá? Ìró mélòó la ní nínú èdè Yorùbá? Ìró mélòó? Bẹ́ẹ̀ ni, ìró mélòó ni a ní nínú èdè Yorùbá? A ní ìró tí a ní nínú èdè Yorùbá ó ń lọ bí méje dì. Méje ni. Ayẹyẹwù. Ìró tá a ní ní èdè Yorùbá ìró 3 ni. Ìró àkọ́kọ́ ni ìró fáwẹ́lì. Ìró ẹ̀kejì ni ìró kọ́nsọ́náǹtì. Ìró ẹlẹ́kẹta ni ìró ohùn. Òótọ́ ni. Ìró fáwẹ́lì mélòó la ní? Ìró fáwẹ́lì méje la ní. Ìró fáwẹ́lì méje kọ́ la ní. Ìró fáwẹ́lì méjìlá la ní. Méjìlá la ní. Kò jẹ́jẹ́ bẹ́ẹ̀. A ní ìró fáwẹ́lì àránmúpè àti àìránmúpè. Àìránmúpè jẹ́ méje òní ayéwọ̀wù. Ìró tí àìránmúpè ní méje. Àránmúpè 5. Ó yẹ mú ìbéèrè kẹta. Ìbéèrè ẹlẹ́ẹ̀karùn-ún. Ìbéèrè ẹlẹ́ẹ̀karùn-ún ní kí ni orúkọ àti àpèlé ọba ìlú tí Yorùbá gbà wípé a ti ṣẹ̀ wá? Kí ni orúkọ àti àpèlé ọba ìlú tí Yorùbá gbà wípé a ti ṣẹ̀ wá? Ọba kábíyèsí ọ̀ọ̀nìrìṣà ọ̀jájá kejì ọba adéyẹyè ẹni ìtàn àkàndé ògúnwùsì